Ayer se llevó a cabo la 8ª edición del Perrotón, evento en el que lomitos corrieron junto a sus amos. Cerca de 300 participantes partieron del jardín principal para recorrer los tramos 1, 3 y 5 kilómetros con el objetivo de generar conciencia acerca de la importancia del cuidado animal. El monto recaudado por las inscripciones le permitirá a la Asociación Civil Rescátame y Adóptame saldar adeudos con clínicas veterinarias relacionados con atenciones que brindan a perritos con delicada situación de salud, principalmente rescatados de las calles o de situaciones de violencia. Durante el evento, varios perritos, tanto de raza grande como de raza pequeña, fueron puestos en adopción. Además, una veterinaria proporcionó vacunas gratuitas contra la rabia, así como otros servicios sin costo. La competencia tuvo el apoyo de la Comisión Municipal de Cultura Física y Deporte, así como del Centro de Control y Asistencia Animal. Informó para Al Filo de la Noticia, Carla Silva.